أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Laŋ Soŋkoŋ Forum. N naata futa ali ma ka ali kontoŋ, diyaamu jamaa te jee. N naata meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Macky Sall niŋ Senegal be ɲoo la ɲaameŋ. Faaraa niŋ jamba ka taŋ, siiɲoo kuu buka siiɲoo kaa. Macky Sall ye Senegal dundi ɲoo to, a ye bori naŋ a ye naa sii Gambia. A la fo a ye Gambiyankoolu ko i ye finti, i ye i la moolu waliŋ. Nte Laŋ Soŋkoŋ Kee le, Adama Barrow, a fo Macky Sall ye ko a ye finti Gambia, a ye taa. N maŋ lafi maa siiboo. N be message-olu dadaa la Macky Sall ye. Aduŋ Gambia Justice Department, ali niŋ baara, ali niŋ baara. Bari n be kuma kiliŋ fo la ali ye. Gambia Justice Department, kuu le be Gambia, a be ke la Gambia dammaa le to. Ɲiŋ Aissa Faty meŋ niŋ wo jumaa le be ɲoo la Senegal. Wo kewo meŋ, Abdoulaye Thiam meŋ niŋ Aissa Faty be ɲoo la. Ali ali hakkiloo tu a la kuwo to baake. Ɲiŋ Aissa Faty niŋ Abdoulaye Thiam la kuwo, niŋ Gambia kewo le ɲiŋ ke Senegal musoo la Senegal kono, billahi, wallahi, tallahi, a kuwo te finti noo la. Because i be siŋolu loo la a kaŋ. Bari i la profitoo be taa, bari Gambia diŋo, Senegal kewo le naata Gambia musoo nooma Gambia, a ye a use, meŋ diyaata a ye, a ye a ke, meŋ diyaata a ye a fo. Gambia Justice, Gambia Police, Gambia Security, ali be Aissa Faty nooma, ali be a tardendi la, ali be a la haajoo tiɲaa la. Aduŋ n be a fo la ali ye ko, Ala kamma, kiilaa kamma, n maŋ Aissa Faty loŋ, n maŋ Aissa Faty yaa loŋ, n maŋ a faa loŋ, bari biriŋ n be fiŋ na, n be ɲiŋ kuwo fo la. N ka diyaamu ɲiŋ kuwo la, ali Aissa Faty la, a ye meŋ soto ɲiŋ Abdoulaye Thiam bulu, ali a tu a bulu. Ali a fo Abdoulaye Thiam ye ko, Aissa Faty baa ye a wuluu, a niŋ a faa. Aissa Faty baa ye a wuluu le, a ye a kuluu, a ye a daaɲini, fo a menta, Abdoulaye Thiam ye a je, a naata a ɲaatiliŋ Aissa Faty la. A ko moolu le ye a naa bo le. Bari Aissa Faty a ko, i be looriŋ daameŋ, i la feŋolu meŋ ye i muta, moo kana i soto. N si wo fo i ye, a ye koyi i ma, i si wo loŋ, a ye koyi i ma. Aissa Faty, atolu Gambia Justice, Gambia Police, Gambia Security, daa wo daa, moo wo moo niŋ i ye Aissa Faty harass, ali caamee niŋ a be kiiti la. Because Aissa Faty mu Gambia diŋo le ti, kontolu be Gambia diyaariŋ ɲaameŋ. Kewo bulata a nooma, a niŋ a ye meŋ bee ke, a niŋ a ye meŋ bee ke, kewo ye a loŋ, fo kewo si Aissa Faty jee noo baŋ? Jumaa le be Gambia meŋ be soŋ na i diŋo, i ye a use teŋ, ka a samba bantala bankoolu kaŋ, kuruu maŋ tara i niŋ a teema. Musoo ko nte maŋ lafi n niŋ i ye futuu. I ko i ye meŋ duŋ a kunna, hani a ye trillion duŋ a kunna. Ate, a harijewo la Aissa Faty. Bari atolu meŋ be kodi ɲinoo la, moo wo moo niŋ i ye Aissa Faty tooɲee, Alamaa Aissa Faty sawo ye loo i ma, a baa sawo ye loo i ma, a faa sawo ye loo i ma. Nte Laŋ Soŋkoŋ Kee le ka a fo, n fele Birikama. Aissa Faty mu Gambia diŋo le ti, ali fata Aissa Faty ma. Niŋ Senegal diŋo le ɲiŋ ke Gambia diŋo la Senegal, a kumoo te finti la duniyaa kono. Saayiŋ a be Gambia la Justice and Gambia Police. Ali be Aissa Faty harass la. Kabiriŋ a la motoolu niŋ a la mobile ali ye i bee muta a bulu. Ndeysaan. I'm so sad. Ɲiŋ ne keta balafaa ti. Atolu be ali la profitoo meŋ nooma, ali te Ala miira la, ali te kiilaa miira la. Alamaa Aissa Faty sawo ye loo ali ma. N be ɲiŋ kumoo ke la Aissa Faty baa niŋ a faa ye niŋ i be baluuriŋ. Ali Ala muta, bari ali loo ali diŋo kooma. Haa, n be Gambia diŋ, n be a fo la ali ye Gambiyanoolu, ali ŋa n hakkiloo tu n na bankoo diŋolu to. Ali ŋa n na bankoo diŋolu protect, ali ŋa n na bankoo diŋolu protect. Mansakundaa, Aissa Faty la ɲodoo meŋ ali be a nooma, ka bula a la kodoo nooma, Abdoulaye Thiam le ye a saabu, a maŋ Aissa Faty baa joo, a maŋ a faa joo, n be ali tentu la, n be ali jayi la, atolu meŋ be kiitiye la, ali si ali hakkiloo tu. Biriŋ justice jeyita, biriŋ mewo daa wo daa niŋ moo wo moo daa be jee, n be ali yaamari la, ali si ali hakkiloo tu. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Nte le mu Laŋ Soŋkoŋ Kee, n fele Birikama Daasila.